Papa Francisco hakotuis ia idade walunulu resin walu hafoin lidera Igreja Katolika tinan sanulu resin rua nilaran. Banghira Papa ida mate ia ritual lubuk ida nebese halo. Ema primeiro nebehatene Papa ni mate mak Camarlengo. Camarlengo nudar ema importante ida ia estrutura Igreja Katolika nomos Vaticanunian. Camarlengo Roma ohin loron mak Kardinal Kevin Joseph Farrell nomeado hosi Papa Francisco ia loron sanulu resinhat bulan Febrero tinan rihun rua sanulu resinsia. Tuir tradisaun wainhira atu konfirma Papa ni mate Camarlengo tenki hamrik ia Papa ni sorin hodi bolu Papa dalatolu honaram batismu Papa nian. Bainhira bolu dalatolu Papa lahader mak foin dehan Papa is kotuona. Hafoin idane mak informasaun kona ba Papa ni mate se fohatene ba Kardinal Sira no residencia ofisial Papa nian taka kedas. Tuir kedas ritual nebetengki halo mak halo tohar Papa ni kadeli santu. Prosesu idane halau hosinal katak misaun lideransa Papa nian remata ona. Hafoin idane novidade kona ba Papa ni mate hahu avisa ba publiku no lutu ba Papa hahu. Seremonia funebre ba Papa se halau no tuir tradisaun no sarani hotu nebe mak visita Papa ni mate bele hare direta Papa ba ikusnian. Papa Francisco sayanesan Papa primeiro nebe se hakoi fora hosi Vaticano. Fating nebe se hakoi Papa maka Basilika Santa Maria Maggiore Roma. Papa hamutuk na isianulu resin ona makakoi ia Basilika São Pedro. Hafoin idane se ia reunião segredo extraordinário honarang conclave, kalian Latina conclave. Atu disidi ho hili Papa tuirmai. Hafoin Papa mate liu semana rua o liu mak sei halau conclave, sei taka no segredo halau ia capela entre Kardinal Sira. Teoricamente sedeit bele candidataan ba Papa, wanghira mai mane ida ho religião katolika no hetan ona batismo. Se ema tama ia conclave makani rasik bele kandidataan ia elisaun referida. Papa Francisco eleito ia tinan riun rua sanulu resin tolu no sa historia hanesan Papa primeiro hosi nasaun Argentina. Mai be hanesan mos Papa primeiro hosi Ilha Bot Americanian. Historicamente Kardinal Sira hililiu ema Italia atu sai Papa. Hosi Papa atsrua sanulu resin hitu maioria atsrua nenulu resinen mai husi Italia. Oinsa ita atu hatene resultado elisang ba Papa phone. Novidade ba Papa eleito se fosai husi sinal ahisuar nebe sai husi pipa ida ia umanyaleten. Se ahisuar sai maka kormetan significa se dauk ia desizaun. Mai be se ahisuar mutin significa ia ona Papa ka ia ona Papa phone. Liutia oras ida ahisuar mutin mosu Papa phone se mosu no hamrik ia balkoni no hateke ba kampus São Pedro no Kardinal Senior ida maka sefo avisa ia abemus papam ka ita ia ona Papa phone. Buat nebe sarani Katolika hotu hein maka Papa phone nianaran. Papa phone se hili naram phone nebe diferente honaram batismo nian. Papa Francisco Moris honaran Jorge Mario Bergoglio, ne hili naran Francisco atu fo ondra ba Santo Francisco husi Assisi. Papa ni mate laos rohan husi Moris. Mai be inicia husi prosesu tuan no segredo. Nebe se determina futuro Igreja Katolika nian. Tambane dadaung ne emahotu liu-liu sarani Katolika ia mundu henghela ahisuar mutin husi Vatikano. Você